Saba erte on sekizine qara quzğun sürip keldi evimizge. Yaş-qart demey, acımay, 15 daqqağa çıdamay, silânen qorqutıp, satqın dep qıçırıp, quvıp çıqardı evimizden. Alıp kettiler Sürenge. Er kesni yüklediler ayvan taşığan trenge. Nefes almağa ava yoq. Oturmağa çoqluqtan çare yoq. Bu zorluqlarğa dayanamağan qartlar ölüp kettiler bazılar. Alıp kettiler uzaqqa, qara Ural dağlarğa, qırımtatar halqını nesilinen coymağa. Lâkin olar yañlıştılar. Vatan sevgisi büyüktir, Qırım toprağından quvet ala, dağlarından nefes ala. Cemaatnen birlikte qırımtatarım dep ğururlana.